Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba ar zeddúr faro eddúr share. Ar kessú manúic Rohingyare dúha der, besa kina gorer, Rohingyar nam dóri, inore Allah taala hálak gorouk. Thank you, dua goriba. Te aijja mocuwara óilde ki buli hoile báiyain, ehón Rohingya koum buzí no farer. Rohingya koumor hókumot Arakan Rohingya Salvation Army. Arkanor hókumot ehón Arakan Rohingya Salvation Army. Yián imanor sáñte onora mani logói. Ar tirimiri no goijjó. Bout kisimor goijjó. Onora eddúr zodi cúp mari táko de óile maf diya zaibo. Ar noóile maf diya no zaibo. Ek lombor. Dusra lombor, zedún niki Rohingya koumore tuáñra koumiyot bodoli, nationality bodoli, gulam boni giyói, tuáñra Rohingya honodin boni no fariba. Bormar hókumotor mazé zin niki koumiyot bodoli felaiyó, nationality bodoli felaiyó, in honodin kiyamotor din Rohingya boni no fariba. Yián onora dilor sáñte, imanor sáñte mani logói. Ar onora refugee mazé zin niki komiti bani dahor, ongori dahor, engori dahor, koumore dúha dibolla, in torika felai dógoi. Allar waste felai dógoi. Kiyólla hín hono, hín tuáñrattú komiti banda no forer. Zitara hókumot gorer, hítara bandibo de. Zitara hókumot gorer, Arkanor zominor mazé ehón hókumot hár, Arakan Rohingya Salvation Armyr. Hítara goribo de hókumot. Toi tuáñra hodún de asé, NVC loi, Boma Muslim boni, Rekai Muslim boni, koumiyot bodoli, nationality bodoli, din bodoli, beggúne de asé, e refugee mazé hodún de asé, komiti bandor buli hoi duniyaire dahot diya, dúha dibolla, besa kina goribolla, koumore dahot de, in beci golot gorór bái. Rohingya koumottú beggún asé. Onora ekkán ekkán nomuna deikkó né, ekkán gorí. Hafta uggwar mazé nomuna deháiye de Rohingya koume hín deikkó né. E héndilla muúntu zaiyóre aró dekíba. Tuáñrattú komiti bana no foré. Komiti badoinna asé. Komiti boinna asé. Buijjó né? Zedin Arkanor hók, Arkanor zominor hók zettór mazé átot aibó, hédin bandiba de komiti. Fura koumor rai loiyóre. Yá goródde inde tuáñra besibolla goródde, dúha dibolla. Rohingya koum nabalek nái, Rohingya koum balek óiye. Hín no goijjó. Hín bilkul no goríba. Ar tuáñra zin niki refugee mazé komiti baindó, manúic ín ki Rohingya, ki Bangali. Añárar Bangali buli hoi hoi aijja 75 bosór foijjonto zulum gorí gorí aiccí. Rohingya hoó de ibá Arkanor tairan sa. Rohingya hoó de ibá Arkanor tairan sa. Bormar no. Aijja hítarare nela dibolla Bangladecóttu, Indiattú, Nepalottú, untú, intú mokaniyoró tuáñra zaga zobin, ó goru suda bolotor fuain, tuáñra zaga zobin hári loliyoró Mogore diyoró, Mogore fara banai di dóno né. Te moksod ki? Rohingya koumore nela di felon. Héndilla lau ka uji mui hoi dóno né. Rohingya hoó de ibá nilli de asé, goilli de nái. Te ín hoó de original Rohingya. Ínore nelai faribó né? Ínore nelaite saile tará hótom ói zaibó goi. Hé hotálla, mor bazi ókkol, báiyain ókkol, koumore duhan oiddo, koumore besa kina goríbolla ham no goijjó. Ínor mazé tuáñra zano zaibó goi, duniyai no faiba, akérato no faiba. Ruáinggaye ki gorér yíanor uore Sókut táko, hone ki ki gorér iín sai táko. Toi ziín niki Rohingyar hélaf gorér, iín Rohingya no. Rohingyar nam di Rohingyar hélaf gorér de iín Rohingya no. Tuáñra utiye moilleyó de asé Rohingya, mailleyó Rohingya, eé? Duha dile Rohingya, bodmaci goilleyó Rohingya, magileyó Rohingya, beggún héen goródde, iín beggún golot. Rohingyar bodnam gorí Rohingyare hótom gorí no faribá onora. Rohingyare hótom gorí no faribá. Yián kéyal rakíba. Ar zedún niki zimmadari gorór Rohingyar namor mazé, ó bazi ókkol, Allar dáráttu honíkka basi no faribá. Tuáñrare Rohingya buli hoiyóre hár hár decór mazé tuáñrare muhábbot gorédde. Rohingya buli hoi hár hár decór mazé muhábbot gorédde. Iín kéyal goríba. Ar Bangladecór ziín komiti baindór, tuáñrare yar agottú hoi aicílam, tuáñrar bayodaita diyó, tuáñra ki Rohingya, Rohingya naki ki? Ki koum? Tuáñra zodi duha diyóre zodi héndilla goródde óile, yar agottú Aung San Suu Kyi thaimor mazé Rengunor mazé Rohingyar ofis dil de no né? E Anoijja Sura, Tabbe Anoijja, Abdur Rocídda, héndilla héndilla hozone dil de no né? Toi tarár foran hárai faijjé né, daiya faijjé de no né? Kiyá tará de nationality bodoli felaiyé, tuáñra Rohingya kiyólla, amattú Rohingya kiyólla dawa gorór? Héen hoité aiccí de, yá yó tuáñra ziín niki refugee mazé komiti baindó, tuáñra age sáf ói aiyó, koumor muúntu sáf goríyoré dolil di aiyó. Tuáñra Boma Muslim, Mema Muslim no bono buli, NVC no lo buli, tuáñra koumoré cáhadot di aiyó. Zodi tuáñra sáf gorí hoiyóre neeli aiccó de óile, tuáñrare añára matár uottún taj banaiyóre loiyum, tuáñrare izzot goríyum. Zodi no aiyó de óile, tuáñrare yalottí moot foijjonto tuáñrare bezzoti gorát tákiyum. Tuáñra honó mikká kamiyab ói no faribá. Kiyólla 75 bosór zulum háiye de koum ibá. Rasta ekkán gorí faiyé de. Rasta faiyé de ekkán gorí. Aijja ham no. Ze ham niki tará cúru goijjé, híin zodi sáan no dór de óile, tuáñra Rohingya koumor komiti buli hoi, lidar buli hoi, mati no faribá ek furai. Ar dusára lombor mazé, ziín Saudi Arobor mazé, tuáñrare alhamdulillah aziya moloke, añárar badcá Muhammad bin Salman, ítara aba ijazoti, tuáñra Rohingya koum, mozlum koum buli hoiyóre tuáñrare aste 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 zaga diyé. Táibolla. Zaga héte din de de no. Tuáñra ze muakkatan diyé de zaga. Tuáñrar zomin, tuáñrar zominor tuáñrar malek óibolla tuáñrar rasta di. Endilla rasta honikka no de. Yar agottú bodmac ókkol ziín niki accíl, hín beggúne foicá banaiyóre dáiye goi. Rohingyare biccí di. Jaliyator nam diyóre. Toi yá yó onora, ziín jaliyator nam diyóre onora de asé ham ókkol gorór, tuáñra decót zaibolla ham goródde no. Zodi decót zaibolla ham goródde óile, tuáñra eçé zendilla izzot for, koume izzot der, decór mazé héndilla zaiyóre izzot faiba. Toi tuáñra honó decót zaibolla goródde no. E decót háibolla, endilla de asé ki nam hoó, dhoóñr boniyóre, zimmadar boniyóre, háibolla, 10 tiañ, 5 tiañ loiyóre añára soliyum, eé, héndilla goríyoré, hé kiyal goródde tuáñra. Tuáñra decót zaibolla ham goródde no. Kiyá tuáñrar sola loiyóre, ham loiyóre dahá zadde. Óttun eçer mazé hoódde, zoma goró bái, passport zoma goró bái, folana goró bái, dosana goró bái. Bútore bútore hoódde passport noiddo. Eçé tái faribá. Tuáñrare añára leila gorí de bout thaimor. 2 bosór óiye de passport zoma diyé de maincé. Inor honó hotá fúda nái. Ze hétolla bazi ókkol tuáñrare mui honó tomhidor toror uore tuáñra zane domodde hondilla buli hoilé, tuáñra eçé zendilla izzot goríyoré tuáñra de asé ki nam hoó, hókumotor dhilla goríyoré soliyóre zor, héndilla decót zaiyóre soli fara fán, héndilla koumor faida gorí zo. Tuáñra honó e decót tái no faribá. Añí 40 diyóre hoiddé. Tuáñrar decót tuáñrattú za foribó. Yián imanor sáñte kolom loi lekíyoró, kolom mazé mariyoró, tuáñra ham goró. Koumor hédmot goró. Koumolla hone beizzuti gorér, koumor hélaf hone gorér, koumoré hone dénco gorér, iínoré nozor do. Kiyólla tuáñrar zimma iín. Tuáñrar koumoré cánti goríbolla, koumoré sóiyi gorí salaibólla, koumor dinor uore solibólla, koum fitna fasad no goríbolla, torika banaibólla buli tuáñrare komiti banai diyé de. Tuáñra yá hé lain híbar nái. Age zendilla munafek ókkole Rohingya koumoré bisiyóre jaliyat banai hágiyé goi, tuáñra yó nozor híba gorór fán lager añáttu. Etolla onora sóiyi ói zogói Allar waste. Koumolla hédmot goró, izzot faiba, koumor izzot faiba, Allar torfóttun Allar rahmot aibó, tuáñra izzot faiba. Duniyait faiba cánti, háliya moronor fore yó cánti faiba. Yiánor uore amol gorí, uore ham goríbo buli.